Kali ini kita akan bikin es buah yang seger banget ya. Dari buah buahan ini pepaya yang mengkel ya. Ini payanya nggak boleh mateng, dia harus mengkel. Kemudian sirsak, ada buah pir ya. Ini akan kita buat gulanya. Langsung aja kita akan kupas dulu semuanya. Kupas pepayanya ini harus tebel ya sob, supaya nggak pahit. ini sensasi esnya nanti dimakannya ini kriuk-kriuk karena pepayanya mengkel agak tebal aja nggak apa-apa kita potong sob karena ini mau diparut jadi kita potong-potong dulu Ukuran ini bijinya jadi dibuang jangan lupa. Kemudian kita parut ya, pakai parutan. Jadi hasilnya begini. Teh. Jadi jadinya banyak banget sob. Satu buah paya aja ini bisa jadi berapa mangkok ini. Wah sudah banyak banget ya Ini garing sob Dimakannya Letus-letus Kayaknya nggak boleh mateng ya Garing kayak gini Untuk buah pirnya Kita akan potong kotak-kotak ya potong potong kotak-kotak masukkan air satu gelas kemudian kita gunakan sirup ya ini sirup yang kemarin bang sobat buat jadi nggak usah beli ya kalau mau tahu cara buat sirup ini ini ada link di deskripsi ya tinggal lihat aja nih udah pernah bang sobat bikin ini sirupnya ini kita kasih kurang lebih Ya, asal warnanya udah merah aja sih. Ya, taduk. Cobain dulu ya, Sob. Cobain, apa ini? Udah cukup manis, Bismillah. Wow oh, kurang manis. Kita kasih sekitar setengah botol ya, Sob. Ya, karena ini kita nggak pakai air gula lagi. Jadi langsung pakai sirup, ya dijamin rasanya enak karena ini tanpa pemanis buatan setelah mendidih matikan kompor kemudian kita masukkan pepaya mengkel ya. nah ini juga perlu kita masukin juga buah pir biar dia ikut berwarna merah kita aduk Tunggu sampai warnanya menyerap ya, sampai dingin, kuahnya ini dingin, baru kita kasih es batu. Isatnya kita ambil, ini caranya, ini kita buang, artinya, kemudian kita ambil, nanti bijinya dibuang ya. Setelah bijinya benar-benar dibuang, ya, udah nggak ada lagi bijinya. Ini akan kita blender. Masukkan air. 200 ml. Kental manis. Sekitar. Setengah kaleng. Kemudian kita blender. Oke. Okay. Ini udah halus. Oh, kental. Nah, saatnya penyajian. Kita ambil dulu ini sirsaknya. Ini sirsaknya udah kayak macam cream cheese kental, dia. Oh mantap, dia satu ini aja setengah centong kecil. Kemudian kita masukkan es batu. bisa tiga buah tiga cube kemudian kita kasih ini pepaya yang udah menjadi manisan enak ini uh cool. dan ada krenyes kerenyesnya dari buah pir dan ada sirupnya sirupnya langsung di tuang aja. Oke. Okay. Seperti itu penyajiannya. Dan bisa kita kombinasiin ya, jadi yang pertama kita kasih merah dulu. Buat kalian yang pengen kombinasinya sedikit berbeda. Kasih buah ini ada buah pir dan buah pepaya yang udah dijadikan manisan. Oke, okay. kemudian kasih es batu. kita kasih sirsak yang udah macam kayak ini cream cheese wow seger banget ya eh, Nah, minumnya ini diaduk, sob. Wah. Wow. Jadi kalau diaduk ini ngeblend antara seger dari sirsak ya dengan manis dari buah pepaya. Nah, ini enaknya diangkat nih, sob. Supaya ngaduk nyum. Langsung kecampur. Kental ya, karena ini sirsaknya emang sedikit kandungan air jadi kental tuh enak banget nih Oh uh, warnanya jadi pink ya dimakannya kental begini sob seger nih mantap tuh ya langsung dia bercorak corak merah-merah huh. keren nih udah kecampur rata ya langsung kita cobain isiannya buah fir dan pepaya ya nah ini dari sirsak seger dong Bismillahirrahmanirrahim uh. hmm dari awal udah kebayang segernya pas diseruput Hmm. Langsung nyes di tenggorokan. Hmm. Cocok bener buat buka puasa. Atau buat yang seger-seger deh. Nih. Jadi ini manisan pepayanya ini dimakannya kriuk-kriuk. Hmm. Garing itu lho, Makanya, sok sok, sok sok sensasi itu enak banget. Jadinya, nggak berasa kita makan pepaya, garing, kuahnya seger. wah nggak mau berhenti. hmm kalian harus coba sob. ini dibuatnya murah, ini kan bahan-bahannya pepaya gitu jualnya nih satu gini 5000 aja sob ini udah untung ya dimakannya seger banget oke okay, sampai di sini dulu thank you yang nontonnya udah sampai habis sampai ketemu lagi di resep berikutnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bye bye